U Luka 17.3, Evanđelje Lukino 17.3, Isus govori: ako ti brat zgriješi protiv tebe, pokaraj ga. I ako se orazumi, otpusti mu. Šta to znači? To znači da, što je važno da znamo je, da ako se ne orazumi, ne pokaje, to znači ako ne prizna da je zgriješio protiv tebe, da mu onda ne možeš ni otpustiti. U smislu da može doći do zajedništva ponovo. Zajedništvo ovisi o međusobnom praštanju, o pomirenju, o urazumljavanju, da smo oboje razumni. Znači, ako ti brat zgriješi, pokaraj ga, nakudi ga. To znači da ga pokaraš za njegov grih. Karanje nije baš ugodno, jer kako će on znati da je napravio krivo, ako mu ti ne kažeš da je on napravi krivo prema tebi. Neki puta, kad on neće da prizna, to karanje bude i oštro. Ako on nakon takvog ukazivanja, urazumljavanja, ne može shvatiti, ne može razumjeti, ne može doći do spoznaje da je napravio krivo i da te povrijedio, onda mu ti ne možeš to ni otpustiti u smislu da budete ponovno u dobrom odnosu, da budete prijatelji, da budete kao prava braća. Ne? Zato kaže Isus da ga nakudiš, da ga pokaraš kad brat zgriješi protiv tebe ili sestra. Brat ili sestra, sestra prema sestri ili sestra prema bratu ili brat prema sestri ili brat prema bratu. Ne? To je to. Znači, otpust, praštanje ili otpuštanje, ne uzimanje za zlo, ne uzimanje na zub, ne ubrajanje toga, jeli? Ubraja uključuje da osoba koja te povrijedila, koja je zgriješila, prizna svoju grešku i da je ža. Priznati znači orazumiti se, znači priznati i da ti je ža, da ti nije drago što si povrijedi brata. Ako on ne može doći do takvog stanja, do takve spoznaje, do takvog urazumljavanja, onda ti mu ne možeš to ni otpustiti. Ne možeš mu oprostiti. Ti mu nećeš to uzeti za zlo, jer mi praštamo i 70 puta 7, ali u smislu da dođe do pomirenja, da dođe do normalnog odnosa, kao da ništa nije bilo. Ne može. Jer onaj ko čini krivo prema tebi, on ne može prema tebi imati ni pravilan odnos, pa onda ne možeš ni ti prema njemu. Nemoguće je imati pravilan odnos prema ljudima koji nemaju pravilan odnos prema tebi, koji stalno čine krivo prema tebi, koji misle o tebi krivo, koji te gledaju onakim kao što ti nisi. To je nemoguće. Orazumljenje, znači pokajanje uključuje orazumljenje, da se ponašaš kao razumno ljudsko biće, kao normalan čovjek, da budete ljudi, da budemo ljudi, ne? To znači to. To je Isus mislio u Luka 17.3. Praštanje, otpuštanje uključuje to da čovjek koji je počinio krivo prizna svoju krivicu u smislu potpunog razumljenja, da je došao do shvaćanja svoje greške. I kad dođe do shvaćanja svoje greške, onda ju više neće ni ponoviti, onda će mu biti ža što te je povrijedio. To znači biti kršćanin. To je nauka našeg Gospoda Isusa Krista. Amen.